Sara kun vi Esperanto kanalo kaj Irina Mecherova. Ni troviĝas en Lisbono kaj nun estas la kvina tago de Universala Esperanta Kongreso. Do bedaŭrinde baldaŭ ĝi finiĝos. Kaj morgaŭ estas ekzemple por mi ekskursa tago kaj mi ne povos intervjui homojn bedaŭrinde. Do mi tre ĝojas, ke hodiaŭ ni sukcesis kuniĝi kun Normand Fleury. Ĉu tiel mi prononcas? Ja, en Esperanto oni diras Normando. Normando, la franca Normand Fleury. Bone, kaj ni estas tre antaŭlongaj amikoj de multaj jaroj. Ni ne kalkulu. Tio estas speciale agrable. Kaj nun fakte estas bona do saluto, homoj, diru saluton. Jes, saluton. Estas plezuro babili kun vi. Jes, aliĝu al nia konversacio. Do, la afero estas ke ne en sekva somero, sed 2012 kio okazas? Mi tute ne scias kio. okazos la 105 Universala Kongreso de Esperanto kaj ĝia estos en Montrealo en Kanado. Do ni estas tre feliĉaj bonvenigi ĝin, ĉar malofte okazas la UKO en Kanado aŭ eĉ en Nordameriko tre malofte. Yes, estas mia revo veni finfine al Nordameriko. Neniam mi estis kaj mi scias de vi, ke Kanado estas belega lando. Kaj tie kreskas belegaj floroj, ĉu ne? Certe, do estas kiel do Rusio estas kaj Kanado estas multe da simileco, ĉar ni estas nordaj landoj, ke tiel ke kompreneble ne venu al Kanado por vidi tropikajn arbarojn, ĉu ne, sed estas betuloj kaj kiel en via lando. Sed krome estas modernaj urboj, sed tamen, ekzemple Montrealo estas 375 jaraĝa, do eĉ pli malnova ol Sankt-Peterburgo, ekzemple, kaj tiel ke do estas historia parto kiu estas tre interesa, sed ankaŭ unu urbocentro kiu estas tre moderna. Do vi povas sperti en Montrealo kaj historion kaj modernecon samtempe. Bonege. Ĉu vi jam planis iujn ekskursojn ĉirkaŭ Montrealo? Yes, kompreneble ke la kongreso estas dum unu semajno, kiel ĉiam la UKO, sed krome estas antaŭ kaj post kongresoj. Kaj tiuj ekskursoj iras kompreneble al la gravaj urboj plej proksimaj kiel Quebeko, kiel Ottawa kaj kiel Toronto kaj la akvofaloj. Sed tio estas post kaj antaŭ aŭ post la kongreso, ĉar dum la kongreso tio estas tro foraj urboj, ĉar veturi 3, 5 aŭ 6 horojn estas jam tro for. Sed estos ekskursoj ĉirkaŭ kaj en Montrealo kompreneble ankaŭ, ĉar kiel mi diris, Montrealo estas insulo, estas do ebleco iri al la monto, estas multaj muzeoj, do estas multaj eblecoj ekskursi dum la kongreso ankaŭ, jes. Kaj se paroli pri muzeoj, kiuj muzeoj estas? Mi tre malbone komprenas. Jes, do muzeoj estas plej diversaj. Estas modernaj muzeoj kiel en ĉiuj grandaj urboj pri moderna arto aŭ pri belarto. Tio estas kiel en multaj aliaj urboj, sed aparte en Montrealo estas arkeologia muzeo pri la historio de tuta de Kanado fakte samtempe, sed kiel estiĝis la unuaj koloniantoj kaj tiel plu. Estas ankaŭ muzeoj, estas la tria plej granda botanika ĝardeno en la mondo, ĉar la plej granda estas en Londono, poste Berlino, do Montrealo havas tre vastan kaj tiu botanika ĝardeno estas vere valora, ĉar ĝi havas japanan, ĉinan, kaj estas 30 diversaj ĝardenoj ene de ĝi, do tre kolora. Estas muzeo pri insektoj, tiu mondo de insektoj de la tuta mondo, eĉ kun vivantaj insektoj. Estas ankaŭ la biodomo, do tio estas muzeo pri naturo, muzeo pri akvo. Do vi vidas ke estas kaj muzeoj pri arto kaj samtempe pri naturo, pri historio, do plej diversaj muzeoj ankaŭ. Mi esperas ke ni havos ekskurson al botanika ĝardeno, jes? Jes, estos ebleco, jes, viziti ĝin, jes. Kaj ankaŭ la prelegoj, por paroli pri prelegoj, ni celas ke ne nur Europanoj, eksterlandanoj prezentu ion dum la kongreso, sed ankaŭ kanadanoj, ankaŭ usonanoj, se ili volas, sed ke Kanadoj prezentu ion pri Kanado.
ne nur pri la historio, sed ankaŭ pri la vestaĵoj, kiuj povus esti eĉ ni volas ke estu laborgrupoj, ke oni lernu ekzemple teksi ion aŭ kuiri, ni provas havi eblecon ke oni lernu ankaŭ kuiri kelkajn receptojn, ni prezentos ankaŭ pri la acera siropo, kiu estas tre fama produkto, do kiel tiu estiĝis, kun kiel oni povas fari sukeron el tiu acero, do tia diverseco ni provas prezenti ankaŭ pri kantado, pri dancado, ni provas ankaŭ instrui tion. Onesto, tre interesan temon vi oblique tuŝas, vi diras kanada esperantistoj, ĉu estas iu organizaĵo en Kanado Esperanta, rakontu pri. Do kompreneble ke en Kanado estas la Kanada Esperanto-Asocio, kaj ĝi havas estas kluboj en la diversaj grandaj urboj kiel Vancouver, Toronto, Calgary kaj tiel plu, do en la diversaj kluboj. Sed la kanadaj esperantistoj estas tre entuziasmaj kunlabori kun la kongreso kaj veni volontuli, ĉar ja sukcesa kongreso dependas de multaj volontuloj ankaŭ kiuj helpas por bonvenigi la kongresanoj kaj tiel plu. Kaj ne nur kanadanoj, sed usonanoj estas tre feliĉaj, ĉar por ili estas ebleco veni, kaj estas facile por ili veni. Mi diru ankaŭ ke ne pensu ke estas malfacile atingi Montrealon, ĉar estas flugoj al Montrealo el ĉie en la mondo, eĉ de Ĉinio oni povas rekte flugi al Montrealo, de ĉiuj grandaj urboj amerikaj, de Sudameriko, do Montrealo havas vere internacian flughavenon por la flugoj, estas ligita kun la mondo rekte. Do vi povas facile atingi flugi. Do, ni tion konsideru nepre. Kaj diru eble iom pri via ĉeesto ĉi tie en tiu ĉi urbo en Lisbono. Lisbono estas tre bona sperto. Ni estas 10 kanadanoj kaj ni estas kvin de nia kongresa komitato, kaj la celo estas vere observi kio estas bona en Lisbono kaj ankaŭ kio estas malbona, ĉar ni vere notas, tion ni povus plibonigi, kaj ni same faros venontjare en Finnlando, ĉar ja ne estos venontjare sed post 2 jaroj, ĉar la celo estas vere ne fari la samajn erarojn, kaj pro tio ni vere ĝojas esti en Lisbono. Ankaŭ estas agrabla viziti Portugalion. Lisbono estas tre interesa urbo. Por tiuj kiuj timas la kostoj en Kanado, ja estas pli altaj ol tiuj de Portugalio, mi tuj diras, sed ili ne estas tiom altaj kiel la kostoj, ni diru, de Norvegio, de Svislando. Ni diru ke estas mez altaj, ne plej altaj kostoj, sed ja, ĉar Kanado estas vintra lando, malvarma, do la konstruaĵoj estas pli kostaj, la kostoj de nutraĵo. Sed tamen eblas manĝi kaj eblas travivi la kongreson, estas tiuj amasloĝejoj, tamen ne estas nur luksaj hoteloj, do eblos trovi tranoktadon por malpli altaj kostoj. La kanadaj dolaroj ne estas samvaloraj kiel la usona, ne fidu al tio, vere komparu vian valuton kun la Kanada, ĉar tiu varias, kaj foje nun estas eĉ preskaŭ 30% da diferenco, do foje estas avantaĝo, vere la kanada dolaro estas malpli valora, malpli kosta. Bone, kaj kio pri la vetero? La vetero, ankaŭ tion ne timu frostigi kun portmantelo. Ni estas el Rusio, ni ne timas, sed estas brazilanoj. Brazilanoj ŝatas nian Kanadon. Timi ĉar por brazilanoj, por ĉinoj, ĉinoj estas ankaŭ norda lando, sed mi volas diri ke somere vere Montrealo estas varma, vere ĉiam estas 20-22 gradoj, aparte en aŭgusto, do ne timu ke estos malvarme, ĉar vere estas la plej bona momento viziti Montrealon, se vi timas malvarmecon. Bone. Sed ne timu tion. Ĉu junulara kongreso okazos ŝajne ne en Kanado? La decido ne estas farita de tio pri la junulara kongreso, ĉar ni laboras por starigi grupon de junuloj, se ĝi okazos, ĝi ne okazos en Montrealo, ĉar estos tro da laboro, ĝi okazos en alia urbo en Kanado, kiel Toronto, se ĝi okazos. Sed la decido ne estas farita, ĝi estos farita venontjare, ĉar jam ili scias pri 2019, do en 2019 ili decidos por 2020. Sed ne estas oficiala invito, sed se eĉ ne estos la IOCO en Kanado,
tamen ni planas che estos junulara programo, char estas multa junuloi ankaŭ en nia movado, kaj ilia respondecos che estu vere amuza junulara programo, kun vere eblezoj kanui eble aŭ fari ion kion oni ne kutime faras. Bonege, kiel agrable estas aŭdi, ke eĉ gejunuloj estas en Kanado. Estas junuloj, ĉar junuloj en Kanado multe lernas per Duolingo, per la reto, kaj tiel ke li ne nepre membras en la, sed ni konas ke ili estas, kaj se vi volas pliajn informojn, jam estas la unua bulteno aperis, la dua bulteno estos nur venontjare, ni ne povas tuj fari ĝin, sed jam vi povas peti de UEA la unuan bultenon, kaj ĝi dissendiĝos kun Esperanto-revuo kaj ankaŭ diversmaniere, estas. No bone, do, grandan sukceson al la prepare laboroj al mem-kongreso kaj tre ŝatus. Ni estas tre entuziasmaj, do pri tio devus esti bela sukceso. Do dankon por via invito. Kaj invitu niajn spektantojn. Jes, do bonvenon, pripensu jam kaj esploru pri la eblecoj veni. Bonvenon. Kaj venu ankaŭ gejunuloj, ĉar vidu, estas junulara programo. Estos junulara programo, jes. Bone. Do, dankon al vi. Plezure. Dankon al vi, kaj restu kun ni. Ĝis. Ĝis.